Omu kurwanisa enshoha mbi, abarikurinda enyanja eya George hamwe n'eya Edward ahari Kazinga Channel babandize kubugana abeebembezi b'ababariya kuruga aha myaro nka Manyoro, Kayinja, Nyakeera hamwe n'ahandi n'ekigyendererwa ky'okubabangura aha nshoha mbi. Ku twashutamire na n'abakakiiko na abakuru bashanga kiri dangerous. Abantu abarikukozesa pans as baits twashanga kiri dangerous munonga. Omwaro at least gube ngu gube guri abasirikare nka basatu oba bana kyonka hati nosanga nka Lake George yoona twine abasirikare nka musanju. Aba bookize amaato 18 hamwe n'ebindi bikwato ebitwire nibikozesibwa omu kushoha kubi. Zoona tukazisohesa zahwayo twatandika kurya engege z'obutimba bw'esiri. N'ahabw'ekyo abasirikare titwine eki turikubagamba, omurimo ogu bakozire n'obu turi aha twakuba twafiire ahabw'okuba itwe abataine h'okuza naitwe twasigaire aha. Twine amaato garikuhika nka 15, so far twine namba ana n'eitaano. Abajubi batwire nibagyenda nibaza omu maizi ag'ebyenyanja birikuzaariramu bagyenda bajuba ebyenyanja ebirimu nibiza kuzaara. Obutimba bwa sipaka oburikwita ebyenyanja bito bwaba buri obutimba 306 then amaato amakye ago gaba gari 18. Gashakwa Timothy Mushabe.